Բարեւ ձեզ, բարեկամներ, այս է այն օրը, զոր Տէրն ստեղծեց։ Պիտի ցնծանք եւ ուրախ ըլլանք այսօրուան մէջ։ Ճամփորդութենէս ապահով տուն հասայ եւ շատ աղուոր է տուն հասնիլ, երբ որ շատ յոգնած կու գաս եւ գիտես, որ կրնաս մի քանի օր հանգիստ ընել, տունդ վայելել եւ, անշուշտ, ընտանիքս ուրախացայ, անգամ եւս իրենց քով եկայ, բայց տարբեր տեսակ, չեմ գիտեր, հազով մը եկայ, մի քանի օր հազացի, վերջս շատ յոգնած էի եւ ճամփորդութիւնն ալ դիւրին չէր, բայց շատ ուրախութիւնով գացի եւ շատ ուրախութիւնով եկայ։ Վերջն ալ Հիւսթընի մէջ օդակայանը, այո, շատ դժուար էր, քանի որ 11 ժամ օդանաւէն վերջ, որ շատ հանգիստ եկանք Ամսթերտամէն Հիւսթըն, երբ որ օդանաւէն ելանք եւ փասփորի համար շարուեցանք, շարքը այնչափ երկար էր, որ գրեթէ 30-35 վայրկեան հոն սպասեցի եւ մի քանի վայրկեանները պայուսակս մէկ հատը գետինը դրի եւ ոտքով սկսայ հրել, քանի որ կը կենաս, կը քալես, կը կենաս, կը քալես, կը կենաս, կը քալես եւ ուղղակի զգացի, որ պէտք է փառաբանէի Տէրը ամէն բանի մէջ եւ հոնտեղը ես չըրի անիկա, սկսայ, այո, սկսայ գանգատիլ, մանաւանդ չորս կողմիններս, որ ամէն անգամ որ նոյն տեղէն կու գայինք, իրար կը տեսնէինք, կամ ետեւի տիկինը, որ սկսաւ ինծի հետ խօսիլ, ինքն ալ գանգատեցանք, որ աս ինչ վիճակ է, ինչու համար աւելի գործաւորներ չկան Հիւսթընի մէջ։ Եւ վերջն ալ, երբ որ անցանք հոնտեղէն, փասփորի տիկինին հարցուցի, որ ինչու այսպէս է, ըսաւ՝ միշտ այսպէս է, Հիւսթըն, Թեքսաս, միշտ այսպէս է։ Ըսի՝ ոչ, ես այսպէս չեմ տեսած ասչափ զբաղ։ Բայց երբ որ անցանք, վալիզները առինք, Անի նորէն ղրկեցինք մեր պայուսակները եւ այս անգամ գացինք, որ security-է պիտի անցնինք, հոն ալ շարք մը երկար եւ մենք եկեր ենք ձմեռուայ հագուստներով, Հիւսթըն շատ տաք էր օդը, եւ սկսայ քրտնիլ, սկսայ ըսել՝ Տէր, ինչու այսպէս է, ինչու այնպէս է, եւ ես սկսեր էի, որ երբ որ Տէրոջը խօսքը կու տաս եւ կը քարոզես փառաբանութեան մասին, ուրախութեան մասին, որ ամէն բանի մէջ Պօղոս առաքեալ եւ Շիղան, երբ որ բանտի մէջն էին, երբ որ կէս գիշերին այդ վիճակի մէջ Տէրը կը փառաբանէին, բայց ես կ'ըսեմ, որ այդ դասը, այդ վայրկեանը ես անիկա ձախողեցայ, քանի որ չի փառաբանեցի Տէրոջը։ Սկսայ մտահոգուիլ, որ օդանաւս պիտի փախցնեմ, քանի որ 40 վայրկեան օդանաւս, միայն 40 վայրկեանի օդանաւ է, բայց չուզեցի, որ այդ գիշեր Հիւսթըն պառկիմ։ Եւ երբ որ հոն ալ վերջին տեղը պայուսակներս առի, security-էն պիտի անցնիմ այդ ապահովութեան շրջանէն, մարդ մը կայներ էր հոն, ըսի՝ ինչու այսչափ զբաղուած է, ըսաւ, որ վագանձի շաբաթ է այս շաբաթ, մոռցեր էի, որ Տէրը Անի բարիի գործակից ըրաւ, քանի որ երբ որ տուն եկայ, վագանձի շաբաթ էր եւ լման ամէն բան հանգիստի մէջ էր, ես ալ կրցայ հանգիստ ընել։ Եւ նոյն ատեն օդանաւս մտայ ներս, իմ ետեւէս մէկ հոգի մը կը սպասէր, որովհետեւ առաջին շարքի աթոռը պիտի նստէր, չուզեց, որ այդ պզտիկ օդանաւին մէջը մտնէ սկիզբէն։ Ես մտայ, դուռը գոցեցին։ Մենք երկուքս մտանք, դուռը գոցեցին։ Բայց աշխատող օդանաւին մէջ, 40 վայրկեան այդ օդանաւին մէջ մեզի հոգ տարաւ։ Բերաւ պասքեթներով, կողովներով մեզի երեք անգամ տարբեր բաներ բաժնեց, քուքիներ, չեմ գիտեր, փրեցելներ, ուտելիք բաներ, վերջը ջուր բերաւ ինծի, տեսաւ, որ շատ յոգնած եմ, ըսի՝ հաճիս ինծի ջուր բեր։ Ուրեմն շատ զարմանալիօրէն Տէրը հոն ինծի հոգ տարաւ անգամ մը եւս եւ եկայ տուն աւելի հանգչած։ Այո, Հիւսթընի վիճակը շատ տակնուվրայ էր, բայց ըսի, որ Տէր, ինչու կը մոռնամ քեզ փառաբանելու անոր մէջ նոյնիսկ, քանի որ երբեմն, երբ որ յոգնած ես, երբ որ դժուար բաներէ կ'անցնիս, կը մոռնաս փառաբանելու Տէրը, առաջին բանը, որ կու գայ բերանէդ, գանգատն է, եւ Տէրն ալ մեզի կը բերէ մէջէն, կը սորվեցնէ մէջէն, կը ներէ մեզի եւ մեզի անգամ մը եւս առիթներ կու տայ, որ զինքը փառաբանենք։ Այսօր կ'ուզեմ ըսել, որ այո, այս է այն օրը, զոր Տէրն ստեղծեր է, եւ պիտի ցնծանք այսօրուան մէջ։ Եւ այսօր այս պզտիկ բանալիի ծայրը կախելիք բան մը ունի, որ հայրս տարիներ առաջ ասի շինել տուաւ, եւ կը խորհիմ թէ իրեն համար շինեցին Սինկափորի մէջ, չեմ յիշեր ճիշդ ուր, քանի որ երբեմն Տէրը իրեն համարներ կու տար եւ այսպէս բաներ կը շինէին եւ կը բաժնէին, որպէսզի մարդիկ յիշեն այդ քարոզները, որ տէտին պիտի քարոզէր։ Եւ այս մէկ քարոզը, եւ իմ մեծ պապաս ալ այս համարը իրեն համար գրեց եւ իրենց տունը Փասատենայի մէջ կախուած է, մամայիս տունը այսօր, կու գայ Մարկոս 14-րդ գլուխէն եւ 28-րդ համարը, որ կ'ըսէ, Յիսուս իրենց ըսաւ. «Բայց յարութիւն առնելէս ետեւ ձեզմէ առաջ Գալիլիա պիտի երթամ»։ Յիսուս գիտէր, որ ինքը յարութիւն պիտի առնէ, եւ իրենց ըսաւ, որ երբ որ ես յարութիւն առնելէս ետքը, ուրեմն ասոր մասին մի խորհիք, որ պիտի առնեմ յարութիւն կամ ոչ, այո, յարութիւն առնելէս ետքը ես ձեզմէ առաջ Գալիլիա պիտի երթամ։ Եւ այս համարը, որ կ'ըսէ, Յիսուս ըսաւ. «Այո, յարութիւն առի, քանի որ եղաւ անիկա, եւ մեզմէ առաջ ինքը կ'երթայ»։ Մենք իրեն կրնանք հետեւիլ։ Այս պզտիկ բանալիի ծայրը միշտ հետս կը պտտցնեմ, քանի որ շատ անգամ միտքս կու գայ, որ Տէրը հետս է։ Չորս կողմս կ'ունենամ բաներ, որ ինծի յիշեցնեն, որ Տէրը ինծի հետ է։ Եւ երբ որ ճամբորդութիւններս սկսայ տարիներ առաջ, եւ զգացի, որ հիմա Տէրը ինծի կը կանչէ, որ ճամբորդութիւններ ընեմ, եւ այո, ամուսինս չուզեր ճամբորդել, կ'ըսէ. «Ես քեզի հետ եմ, աղօթքով քեզի հետ կ'երթամ, քեզ կը ղրկեմ, քու հոգերդ, բոլոր պէտքերդ ես կը լեցնեմ, բայց գնա, ես կ'ուզեմ տունը կենալ», աւելի ինքը կ'ուզէ տունը կենալ։ Ուրեմն շատ անգամ մինակս կը ճամբորդեմ, բայց մարդիկ երբ որ ինծի կը հարցնեն. «Մինակդ կ'երթաս», կ'ըսեմ. «Շնորհակալ եմ, որ ինծի յիշեցուցիր, որ մինակս չեմ, Տէրը հետս է, ես Տէրոջը հետ կ'երթամ»։ Յեսուա գրքին առաջին գլուխի մէջ Աստուած ըսաւ Յեսուի, 8-րդ համարի մէջ ըսաւ. «Այս օրինաց գիրքը քու բերնէդ չզատուի։ Հապա գիշեր ցորեկ անոր վրայ մտածես, որպէսզի բոլոր անոր մէջ գրուածները պահես եւ կատարես, քանզի այն ատեն քու գործերուդ յառաջ կը տանիս, գործերդ յառաջ կը տանիս եւ այն ատեն յաջողութիւն կը գտնես»։ Ինչ զօրաւոր համար, որ այս Տէրոջ խօսքը մենք խորհինք ասոր մասին գիշեր ու ցորեկ։ Եւ վերջը ըսաւ Յեսուայի, Յեսուի, ըսաւ իրեն. «Եւ ահա քեզի կը պատուիրեմ, զօրացիր, քաջասիրտ եղիր, մի վախնար, մի զարհուրիր, քանզի քու ամէն երթալու տեղերդ քու Տէր Աստուածդ քեզի հետ է»։ Երբ որ մենք Տէրոջը կը պատկանինք, երբ որ մենք իր ձեռքերուն մէջն ենք, երբ որ մենք զինք ընդուներ ենք մեր սիրտերուն մէջ, մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսը խոստում տուեր է. «Ես ձեզի հետ եմ մինչեւ աշխարհի վերջը, մինչեւ վերջին օրերը», կամ մեր կեանքին վերջին օրերը, կամ ալ երբ որ Յիսուս գայ, աշխարհի վերջին օրերը, Յիսուս խոստում տուաւ մեզի, երբ որ ինքը կ'երթար իր աշակերտներէն, ըսաւ. «Ահա ես ձեզի հետ եմ, ահա ես ձեզի հետ եմ»։ Եւ այդ խոստումներով է, որ մենք կը զօրանանք, բայց վախը շատ զարմանալի է։ Վախը մեր սիրտերուն մէջ կը բարձրանայ առանց մեր ուզելուն։ Մէկէն, փոթորիկի պէս, երբ որ բաները, աշակերտները նաւուն մէջ մտան, Յիսուս ըսաւ իրենց. «Գացէք միւս կողմը», եւ զիրենք ղրկեց, ինքը դրաւ զիրենք նաւուն մէջ եւ շուտով արտորոց իրենց ըսաւ, որ գացէք միւս կողմը, ինքը լեռը ելաւ աղօթելու, իր աչքերը երբեք իրենց վրայէն չի վերցուց։ Բոլոր ատենը իրենց վրայ հսկեց եւ տեսաւ, երբ որ այդ նաւը փոթորիկի մէջ էր, քանի որ փոթորիկը ճիշդ մեզի պէս, մեր սիրտերու մէջ, երբ որ այդ վախը կը բարձրանայ, փոթորիկի պէս կը բարձրանայ, այն ատեն է, որ Տէրը գիտենք, որ իր աչքերը մեր վրան են, պէտք է յիշեցնենք մենք մեզի, որ Տէրը հետս է, Տէրը ինծի խոստում տուեր է, զիս պիտի չի թողու այս վիճակիս մէջ։ Եւ Եսայայի 41-րդ գլուխին 10-րդ համարը, որ շատ կը սիրեմ, ասի երկու տեղ գրեցի երեկ, բարեկամներու տարեդարձներն էին, երկու քարթերու մէջն ալ տուի իրենց, քանի որ գիտեմ, որ ինչ վիճակներէ կ'անցնին այս երկու բարեկամուհիներս, եւ աս զօրաւոր համարը, որ կ'ըսէ. «Մի վախնար, քանզի ես քեզի հետ եմ։ Մի զարհուրիր, վասնզի ես քու Աստուածդ եմ։ Քեզ պիտի զօրացնեմ, քեզի օգնութիւն պիտի ընեմ ու իմ արդարութեանս աջովը քեզ պիտի բռնեմ։ Արդարութեան այդ բազուկովը քեզ պիտի բռնեմ, կ'ըսէ Տէրը։ Եսայա 41:10։ Եւ երբ որ այս ճամփորդութեան մէջ էի, որ գացի Ամսթերտամ եւ Միխլեն, Ամսթերտամ՝ Հոլանտա, Միխլեն՝ Պելճիում, որ Վարդուհի ընկերուհիս տեսնեմ, եւ Ամսթերտամի մէջ ալ Սուզան ընկերուհիս, իր ամուսինը Սամուէլ, որ հայրս իրենց տունը կը կենար, ես ալ միշտ հոն տունի պէս կը զգամ, եւ իրենց եկեղեցին, իրենց պատուելին, որ սկսաւ այս եկեղեցին, Սամուէլ էր անունը, իմ հայրս Սամուէլ, իւղ թափեցին այս տեղին մէջ, եւ հոն հիմա եկեղեցին, որ կը մեծնայ, եւ իրենց պատուելին, Փասթոր Քորը, կ'ուզէր, որ ես իրենց բերեմ պատգամը կիրակի առաւօտ եւ շաբաթ օր։ Երկու ժողով ունեցայ հոն եւ շատ ուրախութիւնով, քանի որ, այո, Վիքթորիի մէկ մասն եմ ես հոս Տէրոջը եկեղեցիին, բայց նոյն ատեն իրենց հետ ալ կը զգամ, որ իրենց եկեղեցիին մէկ մասն եմ, քանի որ մենք Քրիստոսի եկեղեցիին կը պատկանինք։ Մէկ եկեղեցի, Քրիստոս ինքն է մեր գլուխը։ Ուրեմն, երբ որ հոն էի, այո, ժամանակ ունեցայ Սուզանին հետ եւ իր բարեկամներուն հետ, եւ կիրակի կէսօրէն վերջ ճաշի գացինք, բոլորս միասին, պատուելին տիկինը եւ Սուզանին ընտանիքը։ Երբ որ տուն եկանք, շատ յոգնած էի եւ գիտէի, որ յաջորդ օրը պասով պիտի երթամ Պելճիում։ Ինչո՞ւ թրէյնով ոչ, քանի որ թրէյնը ինծի ըսին, որ երբ որ գացի, որ թիքեթս գնեմ, ըսին՝ «Մի գներ թիքեթ», քանի որ ամէն թրէյնները վաղը, ասի ուրբաթ օրը ես գացի, որ գնեմ, շաբաթ օրը ըսին՝ ամէն թրէյնները սթրայք են, պիտի կենան, Պելճիումի մէջ, երկրին մէջ բոլոր թրէյնները, ուրեմն մի գներ թրէյնի թիքեթ։ So շատ նեղուեցայ անշուշտ, քանի որ շատ կը սիրեմ թրէյնով ճամփորդել, բայց Սուզանը ըսաւ, որ հոգ մի ըներ, պասով գնա, քանի որ ինթերնեշնըլ պասեր կան երկու երկիրներու միջեւ։ Okay, շատ չուրախացայ, բայց ըսի, որ okay, պէտք է երթամ, պէտք է Վարդուհին տեսնեմ։ Ուրեմն 3, 3.5 ժամ, ցուցուց 4 ժամ պասին մէջ պիտի ըլլանք։ Ուրեմն աթոռս գնեցինք, բայց երբ որ կիրակի իրիկուն յոգնած զգացի եւ հեռաձայնով Թերիին հետ կը խօսէի, Թերին ըսաւ ինծի. «Միայն ըրէ ինչ որ Տէրը առաջնորդէ քեզի»։ Քանի ըսի, որ Թերի, չեմ ուզեր երթալ, պասով չեմ ուզեր երթալ, որովհետեւ ձեռքի պայուսակներով դիւրին չէ պասին մէջը, ուզես երբ որ կայնիս կամ նստիս, քովդ մէկը նստած պիտի ըլլայ, եւ այդ վիճակները սկսաւ ծանրանալ սրտիս մէջ եւ նոյն ատեն ալ վախով, որ ես աս պասը չեմ ուզեր երթալ։ Չեմ ուզեր երթալ։ Ուրեմն, երբ որ Թերին հետս աղօթեց, ըսաւ. «Մի որոշեր բան մը, ես քեզի հետ եմ, գնա, քնացիր այս իրիկուն, վաղը առտու Տէրը թող առաջնորդէ քեզի»։ Երբ որ վար իջայ, Սուզանը վարն էր իր հիւրանոցին մէջ, ըսաւ. «Եկուր աղօթենք»։ Ըսի. «Քանի չեմ ուզեր երթալ։ Այո, եկեր եմ Ամերիկայէն, հոս շատ ուրախ ժամանակ անցուցի, բայց Վարդուհիին հետ միայն հեռաձայնով խօսիմ»։ Երբ որ նստանք, Սուզանին հետ աղօթեցինք, ինքը դարձաւ ինծի ըսաւ. «Որոշում մի ըներ այս իրիկուն, գնա պառկիր, Տէրոջը յանձնէ»։ Վախը եւ հոգը եւ մտահոգութիւնը ամէնը միասին սրտիս մէջ ծանր կերպով գացի եւ անկողին մտայ։ Երբ որ անկողին մտայ, ըսի. «Տէր, լման քեզի կը յանձնեմ, ինծի հաճիս քուն տուր, որովհետեւ շատ յոգնած եմ, դուն առաջնորդէ ինծի վաղը առտու ինչ պիտի ընեմ»։ Գիշերը, երբ որ արթնցայ, ժամը 2-3-ի ատեն էր, երբ որ արթնցայ, կարծես թէ Տէրը լման այդ տանը տանիքը վերցուցեր էր եւ իր ուրախութիւնը թափեր էր իմ վրաս, ուրախացաւ սիրտս, որ պիտի երթամ եւ Վարդուհին տեսնեմ։ Տարբերութիւն չըներ ինչով պիտի երթամ, պասով պիտի երթամ, քալելով ոչ, բայց օթոյով կամ ինչ որ Տէրը առաջնորդեց, ուրախութիւնով լեցուեցաւ սիրտս եւ կը յիշեմ ճիշդ այդպէս, որ տարիներ առաջ, երբ որ աղջիկս եւ Քըրբին ամուսինը, Ջենիֆըրը եւ ամուսինը պիտի ամուսնանային, իրենց հարսնիքի օրն էր, մէկ գիշեր առաջ բոլոր ընտանիքս Քալիֆորնիայէն հոս էին, միասին անցուցինք, ժամը 1 էր, 2 էր կարծեմ, անկողին գացինք յոգնած, յաջորդ օրը պիտի ունենանք հարսանիքը մեր եկեղեցիին մէջ, եւ երբ որ անկողին գացի, այնչափ յոգնած էի, որ ըսի. «Օ, վաղը հարսնիք կայ եւ ինչպէս պիտի ընենք», այս հոգերով քնացայ։ Բայց երբ որ արթնցայ առտու եւ աղջիկիս ձայնը լսեցի, որ ինչ ուրախութիւնով կ'ըսէ, որ այսօր իմ հարսնիքիս օրն է, եւ կարծես թէ Տէրը մեր տանը տանիքը վերցուց եւ իր ուրախութիւնը լեցուց մեր մէջը։ Երբ որ Տէրոջը ուրախութիւնը կու գայ մեր մէջը, զարմանալիօրէն ամէն բան կը փոխուի։ Երբ որ Յիսուսի կը վստահինք, երբ որ մեր աչքերը իրեն կը դարձնենք, այդ փոթորիկին մէջը, այդ աշակերտները վախով կը կանչէին, կը պոռային, քանի որ փոթորիկը սկսաւ ջուրերը իրենց նաւուն մէջ գալ, Յիսուս իր աչքերը իրենց վրան էր։ Մինչեւ իրենց քով քալելով եկաւ այդ փոթորիկին վրայէն եւ ըսաւ. «Ես եմ, մի վախնաք, ես եմ, մի վախնաք»։ Քանի որ երբ որ մեր աչքերը Տէրոջմէն կը հանենք եւ կը նայինք, որ ինչ կը պատահի կոր, չեմ գիտեր ինչերու կանցնիս դուն հիմա, չեմ գիտեր ինչ վիճակներ, կարելի է ֆիզիքական լաւ չես զգար, կարելի է դոկտորը քեզի բան մը ըսաւ, բժիշկը, եւ քու մէջդ վախ եկաւ, եւ այո, հիւանդութիւնը իրականութիւն է, բայց Տէրը ամէն բանէն աւելի քեզ կը սիրէ, իր ձեռքերուն մէջն ես, երբ որ իր զաւակն ես, երբ որ սիրտդ Տէրոջը բացեր ես, երբ որ հաւատացեր ես Յիսուս Քրիստոսի, ինք մեզ առաջնորդն է, մեր առջեւէն կ'երթայ եւ կ'ըսէ. «Մի վախնաք, ես եմ, մի վախնար, մի զարհուրիր, ես իմ բազուկովս քեզի պիտի օգնեմ»։ Եւ երբ որ այդ առտուն արթնցայ, ուրախութիւնով գացի, եւ Վարդուհին տունը, այո, Վարդուհին եւ ես քոյրիկի պէս իրար շատ կը սիրենք, եւ Տէրը մեզի առիթ ալ տուաւ, որ Facebook-ին վրայ միասին պատգամը բերենք Տէրոջը, քաջալերենք ուրիշները, եւ նոյն ատեն Դեբորային համար աղօթենք, իւղ տարեր էի հետս, օծեցինք զինքը, աղօթեցինք իրեն համար, շատ աղօթքներ կ'ըլլան կոր Դեբորային համար, եւ Տէրը զինքը կը բերէ կոր այս միջոցին մէջէն զօրացնելով, կը հաւատանք, որ Տէրը դպաւ իրեն, դպեր է իրեն, պիտի բժշկէ իրեն, եւ լման, լման բժիշկներէն ալ վազ պիտի վերջանայ իր այդ այցելութիւնները, բայց հիմա աղօթքի մէջ ենք, ըսաւ Դեբորան ինծի. «Իմ սենեակս պիտի պառկիս»։ Ուրեմն երկու յարկ վեր ինծի արագ-արագ ինքը կ'երթար, ըսի որ նայիր, ես տատիկ եմ իրեն համար, մեծ մամա եմ, օմա եմ, ըսի մեծ մաման կամաց-կամաց կ'ելլէ աս աստիճաններէն։ So աստիճանները մինչեւ վեր ելանք եւ իր սենեակը երկու օր ինծի տուաւ անուշիկ Դեբորան։ Բայց Տէրոջը զարմանալի խոստումները ունինք, որ կ'ըսէ մեզի. «Մի վախնաք, մի վախնաք, մի վախնաք, քաջ եղէք, ես յարութիւն առեր եմ, ես ձեր առջեւէն կ'երթամ, ձեր բոլոր ճամբաները կը շտկեմ եւ ձեզի հետ եմ»։ Տէրը օրհնէ ձեզ այսօր։